na hemmort an seo, ok? Tá sé muinte clár, river na an sin, stachar an fear seo, Mark I dul hálan sin, tá sé me há an lína, agus beag kick o Mark an sin go dí Tomás O'Dwán, hágurí cuihín siúsan bacurí colm, tá sé colm, casan colm isteach sa lárin inis, an eis go dí Tomás O'Dwán, súsan sin go dí Tomás O'Sullivan. Tomás O'Sullivan mar dúr méid mar san tosig, isteach an sin go dí cahal bambar, bhfuil sé cahal, ten sé istig tá sé cahal pican sé siúsa. Bhí chalísteint ar cahal agus tá líródi me isteach san cúl, agus tá cúl again, taréis nó méad amháin ó cahal bambra, beidir ar chalísteint ar agus tá líródi me isteach sa líontán agus tá cúl ag muinter pobl scoil Corc Againn. An tosnú againn ach bhí an tosnú ag muinter ó Cadána an blin se catin seo. Nor bhómar ach an isis be cic amach an seo ó Cadána Andró chun na cúran seo an Legion. Drog ceann sin ach tá sé ag marc ríis. Pelador an cliste seo marc chun na cúr ach an isis teachta sin Jordan go dtí Paul Bernach in an Calísir Paul tógan Paul go tappa géisteach go dtí Tomás O'Sullivan. Tomás O'Sullivan in isis mar dút méid i bhar seachtar a drám thar neis go dtí Paul is an cos clé agus haran trastáin ó Paul. Ceann deasa Paul Bernach, chun sé isteach go dtí Tomás agus ó Tomás thar neis. Cic séir amach tar éis an obair úntaach íon marc chun na cúr. An isis ceann tapig sús go dtí Matthew dul Susan Park. Tá sé íon Calísir Matthew hálan sin. Tá chance Matthew thugann go tapig thugann sé ceann deasa amach an seo bhí cíhín a bheag líoch níos cíhín tugann sé ceann deasa isteach go dtí Tomás O'Sullivan. Tá Tomás dul isteach níos Susan taobh dheis seo ó caiinn sin líród. Tá líród an dalamh níos ach piúcann sé sús go tapig agus rainn sé isteach a ríis, tá sé glór a cáir níos tá cárán ó Paul Bernach agus chun Paul had an trasán go an pointeile gur muinte pobl scoil Corc Againn. Cahalún gin cahalún sára sin istig as níos tá sé colm. Colm I dul Susan Park níos ceann áard Susan seo ceann deirte go dtí Paul Bernach. Tá cáró ag Paul, tá cáró Paul ó Tomás O'Dwán. Tá sé Tomás in isisi bhar dóiúg amach ach a gimmert lá na parca chun sé isteach sin cos clé isteach go dtí Tomás O'Sullivan. Tá sé Tomás, casan Tomás isteach Cawn íslan sin go dtí cahal bambar, tá sé cahal amach sin dorna go dtí Paul O'Dwán, be gáí mána ní seo muintir Corc Againn tá sé Tomás ríis an taobh clé, casan sé isteach go glóta agus chun sé haran trastána pointe glóta sin ó Tomás O'Sullivan. Tomás mar dúirt mé a bhar seachtar a drám ach tá sé gimmert fós ach tá sé driblód, tá sé páda go driblód, tá sé ar an dalamh chun sé ar neisian sin go dtí páda go chun na cúr agus an isis páda go amach go dtí Mark agus Mark go tapig sús go dtí Paul. An isis Paul tá séamas mar horta leis tá Matthew leis ach Paul dul leis an dorna isteach sin go dtí séamas bhfuil chanceigh séamas amach go dtí Matthew tóg Matthew kick agus chun Matthew haran trastána anna fointin sin ó Matthew ó flearta fú sé trí cían ihe se caite agus tá pointe Níos héanana cahar ag muintir pobl scoil Corc Againn. Chun mí háisteach sa láire go dtíon fearmúin seo. Tá sé an fearmúin sin cíán mar fiú a chailann sé, tá sé cuihín, sára bar rééis cuihín a beag líoch agus ciclóta sús go dtí Paul Bernach a dul isteach níos, bhíocann sé siús chuann sé isteach sin cos clé isteach go dtí Tomás O'Sullivan. Casan Tomás súsan is. Tógann sé an cic tá sé imthe har an trasnáin, smála mé sin, smála Tomás the cín sin a thugant agus gá fointin is ó Tomás O'Sullivan agus istálam héna chuig an aig níon scór fós ag muintir Ciaráine. Tá Jack an is an talamh féin agus tá colm déanamh sára bar ríis cicin Jack chun Jack isteach cé fear tapig an seo ifir a trí diaag chun sé isteach an ceann áard se tá sé imthe ar an trasnáin Gavin Kiley istálam Gavin Kiley ó Glenflesk sin cos clé agus tá sé imthe ar an trasnáin. Imthe ar an trasnáin sin ó muintir Ciaráine agus ifir a trí diaag an sin sé sin Gavin Kelly agus gá faoin. Mar dúirt mé lá glóte a gcuinn seanmh ach níos ceann áard tá datheán agus tá Matthew ó flearta tá sé meta tá Matthew ar an dalamh gan sé cabhann sin ó páda go chun na cúr isteach an sin go dtí an lá go dtí Marc chun na cúr agus ceann úntaach ó Marc amach an sin go dtí cíhín ó beag líoch cíhín Susan Park an sin go dtí séamas tá sé ag séamas caihann sé go tapig an sin ar an cos clé isteach an sin go dtí Tomás sé tá séamas réig tá sé réig an é thugant tá sé tactain is búlann sé ceapann sé gúil sé go húntaach ceann a bhá séamas an sin agus pointeile héana seachtain is sin ag gá fointe héana seacht agus stólam gúil sé cóngurt a leham cic amach an seo ceann áard ach tá sé leham againn
mar dúirt mé héna seacht in agha gá faointe. Coláistí Kerry Post Primary Schools final. Tá mé réigen ist an dara le. Beidir go dúirt mé go raibh sé héna seacht ach héna séta an scóirceart ná héna sé in agha gá faointe. Agus gam leis céile gur do páda go bháin beidir go gléic mé Tomás ar páda cúplúr ach níl ach páda go bháin ann agus tá sé gimmar go húnta ganmh sé sin páda go bháin. Tígan sin i bhfuil seachtaí Jack Cahill nó istólam Jack Cahill táin níos go manis isteach a rís agus tá neis sin dorna cé táin ach brína beaglaíoch. Bríd tá brín sár cluthen seo nó bheith ó bríon. Machas sin dorna go dtí páda go chuna cuaras mac a rís go dtí mac inis tá mac a déana bhíar tacta macas. Machas sin dorna go dtí páda go chuna cuaras mac a rís go dtí páda go bháin. Inis tá sé colm murla colm mar dúirt mé tá sár cluthe aimmarta colm inmh agus sa mac a rís sin seo go dtí páda go chuna cuar páda go isteach ceann tapig isteach sin go dtí Tomás ó sé. Tá sé Tomás ach gin chalíse Tomás. Páda go chuna cuar neci le Gavin Kelly ceann ád isteach ar imime le ceann óga cé tánnach matú fleirte matú tá sé matúnis. Pucinn sé ón spéire inis tá sé páda go chuna ceol ceann deas ó pádraigh síos I dro Tomás ó Sullivan a rís ceann glóta isteach go Cathal Bamber agus Cathal Bamber thar neis go dtí Tomás. Tomás dul síos an gortanis tá cáranis aige ó Cathal Bamber a dhéon chalís ar Tomás bhí sé Cathal ach bhíon Séamus inis chansúnta ceile ag Séamus. Well sé tactisteach tá kick glóta ó Séamus ó mar a horta agus pointe eile Gor Muinter Public School Corcaguine. Sideline ball Gor Muinter Public School Corcaguine. A rís tá sé cuihín. Tá sé ar national sé Cathal ólainn caimí bheith mís tapig a rís. Nis tá matú Taxosan Park. Sísan sin lá na parke ó matúg tá sé colm tá colm marla agus ifir dehar a drama a dút mé agus ag immer go húnta an seanúh. A rís cé tá seanis páda go chuna cuar tactisteach go dtíon láranis. Tá sé matúach tá bh beáí máil tá matúáil ar cáranis agus tá cáran sin ó páda go chuna cuar. Nis tá sé marca chuna cuar. Marcing dul sús anna conrúpta taobhlín seo casan sé staach sa lá a rís. Ar neis go dtí páda go ó do bháin tá sé páda go bhar dóideag ceann deisteach dtí colm murlathe I dul sús an gortanis. Ceann isteachchan sin go dtí Tomás ó sé tá Tomás ó sé dul isteachchanis tá bhí chance aige agus thug sé an chance agus cúlan sin ó Tomás ó sé. Cúil ó Tomás ó sé. Sár obair an sin ó colm agus chuir sé isteach go dtí Tomás agus lean Tomás a raig agus fuair sé cúil glóte. So cén scóir is gin istólam dó seacht istólam in agha gá faointe. Agus cúil glóta an sin ó Tomás ó sé. Bhí Mark Partagán agus bhí Colm Partagán an conrúpta leis ach íon chalís ar an Farrochalána. Tá sé ag déanamh bhí iirecht é thugann go tapa agus thugann sé go tapa géir sin cos clé agus ó se. Tá istólam Alan Moriarty ifir fethe fuair an ceann sin istólam. Se Fer leolas bóid tactisteach. Mícheál ó Cíbhánig. Ferolas ból. Bhí drathair gimmert an orig Tomás. Sár Perador agus fermún fer seo agus tá chance aige Full Tomás cúil cúpan ó méad ó hin ceann isteach an sin dro Tomás ó sé. Tomás ó Sullivan tá sé cuihín ó beaglaíochanis cuihín dul isteach. Is an cos clé ceann ád tá sé an tá sé sin casan ar an sé ar an cos clé agus cúlúntaach an sin ó sé ó thulachán cúil ó sin. Ní sin ach an park le cúpla ó méad agus tá cúil aige. Kick glóta an sin ó cuihín ó beaglaíoch. Agus an is catá gain is tolm 3 seacht in ag 3 fointe. 3 seacht in ag 3 fointe. Se. Sé díag an ag 3 is tolm. Muinter Public School Corcaguine can Keen. Cúlúnta an sin ó Shane. Stordom Jordan Kiley. Cos clé inis. Timpel festlach amach an taobh is an cos clé. Yeah, hadn't trust on. Gavin Kiley stolum. Gavin Kelly stolum. Gam leis géil sin cos clé. Agus dathíoch an cúrnis is an kick amach. Mac rí lá na parke, cé tá Tomás ó sé ann. Tomás ó sé gin an sár obair cé tá tactin is tá Mícheál ó
Cíomháin ó Lisbol, tá sé Micheál sin dornan amachchan seo go dtí cíomhína beag cíomhín. Bhfuil ar chun pointe thugann nó beidir gur bhfuil cúláil orga chu sé thugann sé go tappaige ógus té sé staach sa cúil. Tá sé muinte clán ag dul Susan Park a ríist, Micheál Burns, níl fear seo críochtna fós. Tá sé déanamh ag dul isteach, tá Mark Congartá thugann sé kick agus tá sé éime háan trasnáin, tá neisna sin go dtí páda go bháin. Páda hálann seo go dtí Mark ó chuna cúr, tá sé ag Mark, agus tá cabhairn ag Mark ó fear sin cíomhína beagliaach. Sár peildóir an fear seo agus leis an dorna isteach go dtí Tomás ó Súlháin, tá sé Tomás inis. Casan Tomás amach agus sin cos thá neisna sin go dtí Póbnach tá sé Pól, tá Pól déanamh bhíar dul isteach, íon caléis ar Pól. Kick sé amachchan sin go dtíomhar a cethir Philip Casey, tá sé Philip. Is sin dorna amachchan sin tá Seán Bambra, tá íon Seán caléis ar an fearachláán an am sin agus hálann sin go dtí Kevlin Tíhan is go chláán dul Susan Park, ceann leis sin cos clé. Stachan sin Elisa come Cétáin, fear Hannigan Park, le cúpa nó méid, idir fehéann sin na Pádi Clifford ó fosa. Ó tá sé an talamh, anna cógurt an talamh an am sin nach tá ar dulasteach fós leis sin cos clé. Ceann glóta an fear sin agus pointéile an sin ó Kilárna, héana séanis stólam in ag trí seacht. Ceann níos sin ó dathó chuna cúr, machchan sin go dtí. Tá an am nach mór sús tá sé ag bríon beagliaach, machchan sin go dtí. Pádra go dóháin, a níos tá sé ag Matthew O'Flaherty, tá Matthew O'Flaherty triblóid, tá cabhairn sin ó Cathal Owain, ceann glótan súsan sin go dtí. Taigh de brúna sin dorn hanéis go dtí. Cathal Garvey súsan sin go dtí. Micheál ó Cíomháin dul Susan Park. Fear lágan seo tá chance go cúil gáil stocha agus tá cúil facta sin ó Micheál ó Cíomháin ó Lisbol, cúil glóta ó Micheál. Cúil glótan sin ó Micheál, mar a dúirt mé bhíon. A ddrathar gimmert an orig, sé sin Tomás, tá Micheál gimmert an nómh, tá sé tríis, tá cúil aige, agus inis tá ceithre cúil, agus seach cúlíní goin, 4-7 in aig a héana chuige stáilm se. Cic amachchan seo, tá taigh de brún ann, ach tá an fear mór seo ann fós, sé sin Kieran Murphy, tá sé Kieran. Dul Susan Park, Cétáin an ríis, ná ach brína beaglí. Inis gom Cétá dribló, tá an cléthe créicne. Pobl Scoil Corca Goine have just won the O'Sullivan Cup replay here in Strand Road. Pobl Scoil Corca Goine tá Tréis Búcant O'Sullivan Cup final for the second year ever in their history. So gur míle maithagaibh agus cógáras ríis le Pádraig agus le Micheál Necklem. Slán go fóil. To both teams, you're after provide us with, I suppose, nearly 2.5 hours now of good, competitive, hard-fought football in the true tradition of colleges football. The Pobl Scoil Corca Goine, it takes a good team to win a competition, a great team does back-to-back. You did a clean sweep last year, you're basically kingpins at the moment of colleges football in Kerry and in Munster. It's obviously testament to the work that's going on in the clubs in West Kerry, and also of course to the work that's going on in the coaching in the school. I suppose without further ado, I'd like to present the O'Sullivan Cup. The captain and Tá ná sám Cánseo ghlachar son fearn Pobl Scoil Corca Goine. Ang Pádraig go bháin agus a drémar hiigem níor bhíon chuine go riimisin chluhiigem an capína chaptaíine a chahabgad. No dúach más marisiún nó bhí mar ag déanamh an bháim agus bhí caiimh bhí 6 úna As gan thug sé sin spreaga a legat agus gandáta imirtá réir a go nugus a áard chuine. Sin é ach bhí an fear an gohúnta. Stan céad lethir bhí mar gohúnta. Céad le son is fear mar bhí mar bhíanapád. Tás a bhí an gnéis bheith an Conbrí again cúpla mí
Well, tú sé seo hanna bheith neachtaí gan dáil chun chluhéinú buirte tús maileanna hebir fémar dentú agus na fuibhar an cúlóach le agus fuibhar cúpla báide eilegus gan dáil na pintaí i teachta réidecha ar bhéan imníí ar jidim le hama bhí deisina mascórála beidir á scríide le sróga bh chaúnta go. Bhí scuin greibh go caithmíad an rud céanna a dhéanamh nó caithmíadach as an dreisisin mé le ham ach bhí na cúil an fríocht de an dé agus tá míad ansáasta. Tá máism chuir seanasáasta so sin príomh stone. Agus nach chunta go bhfuiln chuna hena se ríiste a bobbal chur go gine. Beic sé go níos seachtain ar an deir seachna so céadú an hagann. Anna bhain fáil tá sé snágan dul caiinte sin máisteach muidir sin goháir a fáda. Tá tú anháasta sé síochttaíon le agus sé rá chorá nar a bhéan réile gin do spásin nuair sin gceann slíthe teú cap. A bhína lads rás an Pádraig, aníthe déchéalín an íthe déanana go sigad park á sin isteach thuspáidir an na sprid agus crí an son contact asan cléthe seanscreibh cléthe sin caiilte an gáir is gnách le agus an son san an breise. So thuspáidir anna chrí agus anna charactéir níthe sin agus céanar imríomar go húntaach fóstá an crí agus an sprid sin anna háach. Agus an soninó bhíidir just Dálamar annachchéad an videohí déanta ag Pádraig choirigh sé go mórlinn agus déachmar sin déú an chaite agus dálamar mórrán ón fí sin agus mar derm tamíad anna hásta mar tá néh brandán sem tá siad san anna bhá leis. Candal so bhí anna bblion ag poblscoil forcaíine agus go chéan chuna bhíann le bhachtain tuaitecha a dálíonn sé beidir ógáin ag gúnta beir méid spróitiúrá a go féin le stepaí agus bhfuil má bhí fuil cecht maithna hííanana. Well sin dír agus is tócha bhfuil daine fiúháin daine an counter bhfuil siad agsúla rodí móra an grúpa seo agus caiimíad a hiiscint gur grúpa úntacha séiad ach gnám céanna grúpa óga séiad hí chuigur nó séisiir den fern fé séadí go leithe an nómh agus tá siad sanna gimmart ar an fern síir leis is tólam bhí duine bháin ar a bhéad ag ciárna ón fern séadí go leis so déanann sé sin de fríocht ach th ag gnám sod an bblion so éonúir a bhún tú carn agus éonúir a bhún tú cléthe cenis an tú anna hása. Mar gan dáiltas a bíad fi an fóbalscoil forcaíine rána chu téanta is tócha dolasteachtaíon glésan ach darí is fiantar le hinneomh anna húsa go bhéh báid agus ceanna cúil de faointí agus ar raibh cáiste bhíon ábal scóil. Sin dír agus fuair mar an tús agus le ógánig agus le ledóga léon fer an rilí main tú an tús bín sé dechar an fernile taach siar agus fuair an tús an óh agus chuidir leis agus bhí anna charactéir agus anna scuid an rí sin óh. le ha agus spéidir a bhír hús an tanna le chumá ar a deisina na scórála go me fábhíí mar gaiidir le hostocha a réimsú. Sin dír ag tús an tarna le gothra bhí cúpla seansagan just sais deirech ar leis an clé agus beidir deirech ar le cilárnach níor hála sé agus len cilárnarthú teachta an sanúir fuair mar an cúpla bád a bhí mar compórta chu gin deire. Agus gandát bhreaad a be féhananta gandát an slí a bhíidir a gimmarte idir hir agus anna cho immart fórna le fisin tin darí. Bhí agus bheochas a go gúil si gobar le chéile le cúpla bliana núsanis agus murderm tá míad anna hás agus anna bhródú leis an grúpa seo agus tá sé go húnta bhfuil chuní thuúlahána gan aríis. An dacha tena agus tá an bhí mar a caiint le chéile las mud an seomar a festis cíanana bhí cornaí thuúlaháin buite agus gandátas stocha na atá corna bháin buite leis sé bhí díúisteachna sé cornaí bhí bhachta na huid. Sin an díircha tá carníomhrí beag sé tasnú i gceartas tócha an cehrúcréamh ag deirmíanaar so beimiigh díú ar an cléthe sin agus ní bheimiigh fé an taris so sin an ala bhúchan agus an tréála tá na déanamh de sin idir an dálín. Agus gandát gahra ar an bhuiin agus ó féin mar bhainisteúir ar chéirí agus dúchláin maróta agus blion mhóras na bhir maiin sin bhuií. Tásúla gom Pádraig. Go míle. Okay, Pádraig.